tepang iti tangatan. Inapalabas, imbaga ni Altea ken ni Bakat Rosalia ti inaramid ken kuana ni Nana iti parking lot. Masyanmat ni Bakat Marcelina ken ni Amalia, tasaan nga parparang ni Miguel. Kinasarita mo't nila kay kabo ni Nana iti restaurant. Ngam, pinapanaw na laeng ti amana. Kabayatan, ti panagnan nila kay kabo, at danang surut ken kuana. Kinasarita nga rod ni Miguel nila kay kabo. Nailako mo't ni Altea ti condo unit na ken ti restaurant na. Nasakit, tinakam ni Altea ang nailako ti restaurant. Iso nga inandingay ni Bakat Rosalia ti balasang, ket napandan na kimisa. Naglabas ti Aldaw, pangpanggapan ni Altea ti mangibangon iti sabali ang negosyo. Itagagayem, denggay nyo ti tuloy tinubela tayo ang napauluan. Tepang iti tangatan! Sigurado ka iti pangedeg mo, Altea. Wala na. Kaya't ko ti gagangay ang panagbiag. Mangipatakder tayo iti basit apakanan dito iliyo. Balasang ko. Orayin tayo ti duma a kwartag para iti negosyo. Saan kayon ngaglako iti natnateng iti kabangibang nga ili? Siya kun ti makaamo na Marcelina. Ay, maragsakan ak iti dayta na ibaga ang balasang ko. Diyak sayangan ti kwartak iti awan kasaskan na abanag nana. Ti duma a kwarta naglakwak iti restaurant kan kondo unit ko. Ipaay ko iti basit a negosyo. Wan, husto launa ni Rosalia iti naibagana. Talaga nga amom nga usaran ti kwarta ang balasang ko. Awan nagdumaan nyo iti day di Doña Sabel nga inam. Uray siya kung ti para luto iti bangunan tayo apakanan, Ma'am Altea. Uwan Toro, agtinulong tayo iti trabaho. Awanin ti sabali amang imanihar, no saan ada tayo matlaang. Sabagay, gusto ka, Ma'am. Nagmayat day ta na panunot mo. Maaramat ko matlangan ti kinalaing kong agluto. Anya? Ado ti amok aluto na putahe, Ma'am. Lutong bahay ako nada. Ala, ipapas mo ti agluto apaman a makarugi tayon iti bangonin tayo apakanan. Un, Ma'am. Ay na, magagaran akong ngagluto. Ni, si mangputan ni Nana Marcelina. Altea, Toro, naibag adamag ti isang bay ko kada kayo. Anya, Nana Marcelina? Nakasaritak ti market superintendent. Nga adapay bakante, amabalin a pagpwestuan iti pakanan, iti mismo at sindaan. Nasayat nga rot no kasta, Nana. Ma'am, kadwaan ka amang ipagna iti requirements para iti permit ti pwesto. Sumurot akmat, Nana. Uwan, Toro, talaga sumurot ka kada kami. Sige, Nana. Rugyan tayon ti mangipag na iti papeles. Nailistak mo tandag iti gatangan ama usar para iti pakanan. Ma'am Altea, ipag na tayo ti permit para iti pwesto. Sa dino pa nga iti papanan tayo. Mapantaggatang kadag iti mausar iti pakanan, Toro. Sana ba ta nailista kami na. Urayin ta kadipay ni Nana Marcelina, Ma'am. Saanan? Umunatan iti paggatangan kadag iti mausar. Kasarita nga ni Nana Marcelina dagiti amamo na makatulong kada tayo. Panagkunak, Ma'am. Ado ti agbalin a customer tayo. Apay ana ibagam ti kasta. Napintas. Kan malabsan tinagado ataw ti pakanan. Kan igit pa'y ti kalsada. Iso amakunak nga adun ti umaymangan. Positibo ti kapanunuta may panggap iti negosyo, Toro. Dayta ti kasapulan wan narumbang a panunutan dagiti tao, akayat na ti ang negosyo. Kumusta tinapanan nyo kada Toro kan Ma'am Altea Marcelina? Adda nagbanagan ti amin, Rosalia. Mabalin tayon ti mangrugi iti pakanan.
Nakasaritak meten dagiti amambok nga agbalin a serbidora. Maragsa ka iti dayta, Marcelina. Saan amasayang ti kwarta ang naglakwan ni Ma'am Altea iti kundo kan ti restaurant na? Wan, Rosalia. Kat, simangpat ka de edaltiya, kanturo. Saan pa'y ti amok nga rod kat aggigidan kayo nga agaway. Si Mina ak itayin kadakwada. Imbaga ngamin kanyak ni Altea, ado magasda iti paggatangan kadag iti mausar iti pakanan. Kasta aya. Wan. Ala, orayin ta nga roden ida. Bareng agawid damutan dito bala. Ma'am, nagado dagiti ginatang taap para iti pakanan. Isa ang mga arkilatalangan iti jeep nga agawid iti balay na Marcelina. Saan aparikot dayta, Toro? Ala, orayan naklangan dito sangwanan tinagkatangan ta kadagitoy. Tamapanak iti paradaan ti jeep. Tamangar kilak iti pagluganan ta, ma'am. Sige, Toro. Orayin ka ditoy. Aganet ka. Wen, ma'am. No problem. Sige, inakon. Kartingak-timag na. Takababain kin ni Ma'am Altea nga gruuray. Diyak kaya't amatagtakan ti babae apat-pat gakunay. Sana bale, taasidag ti paradaan ti jeep nga agturong ijay lugar na Marcelina. So apartakak pa'y timag na. Ay na, nagbayagan da turo kan Ma'am Altea na panggimatang kadagiti mausar ije pakanan, Marcelina. Di ka di madanagan, Rosalia. Patsik nga agawid ang dagi jay. Ay, di nak mababalaw no apaya kastoy tirik nak. Siyak tinang padakal kin ni Ma'am Altea. Katam mo mo ti mapaspasamak iti agdama. Adda nagsardeg ajip iti saan unay nga adayo, Rosalia. Ang mga no isudan ti dimtag. Sige, taro mo arak. Inak kitaan no isudan nga agpaiso. Dagiti simang pag... Ma'am Altea, rabiin, inka maturo kang. Itay kapay dito'y salas. Sana pa'y ang makaturog na Rosalia. Amangan no makaala ka iti sakit mo. Gapo iti panagpuypuyat mo. Pampanunotak nga minuan niya pa'y dagiti kasapulan tayo para iti panaglukat tayo iti pakanan inton bigat, nana. Ay na, panagkunakat na kompleto matan dagiti kasapulan tayo, ma'am. Tagado, dagiti ginatgatang yukin di turo. Kunakon kat ang makaturturo ka. Madlaw ko apilpilitum laeng nga imulagat dagiti matam. Ala, ingka maturugan, ma'am. Nana Marcelina, nakaring ka din ni Ma'am Altea. Wan, Toro. Nariwat pa itay nariing. Kasta ka di. Ay na, nakababain pa'y kitinkan ko na, nana. Anya tinakababain ako na am Toraw. Nakababain tasyak tinangudya na karing. Imbes ko maasyak ti imo na abimangon. Wan gayam. Nakasaritam ka din jay driver ti jeep a pangiluganan ka dagiti masapsapol iji pakanan. Una na, imbagak amasapa nga umay. Ala. Agkapi ka nga rodan, ta ibagkat mong tulaangan nga irwar dagiti mausar tayo iji pakanan. Saan mo't ang makaunag, wano makasidag dito'y batog ti balay jay jeep a pagluganan tayo. San aparikot day tanana? Ala, agkapiak pa'y nga roda. Tapno adamot pamigsak nga agbagkat kadagiti mausar tayo iji pakanan. Ay, ayos. Naisimpa tayo matlangan dagiti usaran tayo dito pakanan. Ay na, ay nabambanog kanturo. Nagadaw dagiti inararamid mo at trabaho. Magagara na kangaminan nga gluto, nana. Napanpayla naggatang da Rosalia kan Altea iti mailuto kan pangrikado tayo. Ngam dagiti mausar, kompleton. Una na. Saan tan nga agawid iji balay turaw? Tainton parbangaw na agluto tayon iti putahe. Isungarod anangala ako ni iti extra akawis ko. Tasaan ako nga gawid, nana. At damot pagturugak dito. Ala nga rod.
Panawan ka pa'y diti kusina. Ta, inakman kita ano si Mang Petendaltia kan Rosalia. Una na. Siya kung di makapo dito. Boss! Kumusta ti panang sapulyo kanya Altea, Billy? Awan nagbanagan na, boss. Sinawar min ti aglawlaw ti ili. Ang saan miya masarakan da Altea, ken bakit Rosalia? Anya. Sige. Agi na kayo pa ilang. Patsyak ngag parang tungat lang dagijay. Aday padamag ko, boss. Naila ko gaya man ni Altea ti restaurant. Sa balitan ti mangimatmaton. Anya. Day tatimbaga takin ko ti restaurant, boss. Ken inla ko na pa yan ti kondo unit na. Sigunday ta kadagiti nagdamdamagan mi. Kasta. Anya nga tanti kasasad ni Altea. Sana na irwanday jay tirigat. Boss, di kay madanagan. Sapulen mi ni Altea. Ipanamnamak nga iti kabitan na panaway. Masapulan min. Anya nga iti bilin kan ni Don Braulio, Bile. Agi na tayo paila nga mangsapsapol ka ni Altea. Adun tinasayang nga oras tayo. Gapu iti day dya, babae. Panagkunat. Sanay nga parang day dya awaw sikse. Pagkunamat, Jaime. Siyempre. No talaga kayat dati agparang. Di nagparang kuman. Ne, Ha? nakadroga kan samat. Ha? Ay, saan ba? Apayaya, Bile. Amirism man na imbag dagiti bagbagam, Jaime. Agduduma dagiti sungsongbat mo. Sika, tirong pa nga mga miris kadagiti bagbagam. My friend. Saan ka tasyak? Anya? Gusto, dagiti bagbagakan ka. Nagparang ni Altea kin ni Don Braulio. Sigurado akabilan ni Don Braulio. Ni Wow Sikse. Nga po iti panangilibas dakin ni Bakat Amalia diti mansyon. Anya? Dahi nga mintirigat na kin kakay. Tawan pa nagtalik mo kanyak. My friend. Tila nga min kitkita yung kanyak. At ti panagkamalay. Ha? Maday, tikas na nga ugali, my friend. Saan ka? Perfecto a tao. Tapno saan kanyag kamali? Kanayon lata na kamali. Dagiti bagbagakan ka. Oo! Patrep! Ay, Miguel, gusto na ita na panagbalsig mo. Napampanugkan. Didak pa kadanagan, tata. Kabalak pa dito eh. Sarding mo pa ilaing. Taing ka pa'y mangal daw. Nakaluto ako diti kanunta. Sige nga rod, tata. Mariknak na tantibisin ko. Nadaripus-pus ka ni Tiling at Baraw. Saan ba ya sumango kay tilamisan? Sukatampay ti badom. Huwan, tata. At kalpasan ti pandangan ta. Mapantay di kapatadan. Tumulong ta, nagparti ti baboy. Tadagpas kan ijay akana ka. Kasta ka di, tata? Wain Baraw. Kasangay tay anak na babae. Iso apartyan tayo jay baboy na. Awan mo't kami nanti sa bali at umulong iti kaanakak. No saan ada kami akakabagyan da. Ala, inta pa'y mangal daw, Baraw. Mang Altea, nagadot itaw amang mangan. Katdamo tayo pa ilang tagpakan. Kaaduan na pa'y tilalaki. Uy, narod Toro. Makumikum laon na yan ni Nana Marcelina ang mga sikaso kadagiti mangmangan. Miss Beautiful! May saman pa nga order dito iti adobo ang manok. Wan, sir, mabit laang. Amo kuno apay nagadot tilalaki amang mangan, ma'am. Apay. Siyempre, kaputa adda Miss Beautiful a servidora. Sika talaga. Mabit lang, sir. Oh, atuin ti order mo.
Agyaman nak, Miss Beautiful. Ala, mangan kayo lang, kakabsat. Unlimited kisabaw. Turo, adamanin sumungad a customer. Asikasuam ti order na mapanak iti kusina. Mangluto ak pa iti sa bali a putahe. Yes, boss. Siya kung di makamo dito eh. Nag-oskol ti rupa dahi jaya Congressman Marasigan. Isugayam ti akin proyekto iti mar-aramid awiting sit dito'y barangay. Agasal. Nagmayat ti panagisem na iti nagdakkel a tarpulin. Nakapaskil iti mar-aramid awiting sit. Saan ka di amay parit ti kasta, Miguel? May parit, tata. Ngam amok nga agpapabigbig lang ni Congressman Marasigan. Iso nga impaskil na tiladawan na itinay tatarpulin. Ay, pala ko na da iti Tagalog. Yak man na imbutos da jay ataw. Tamok mo't lang ti mading aramid na. Tata Catalino, Ala, ituloy takit din ti magnabaraw. Madadaan lang ti aldaw ta. Numakit-kita ta tiladawan ni Congressman Marasigan ang nakapaskil iti tarpulin. Paepal ako na da. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Gagayem, ti uliway na dinggan, ti tuloy, ti nobela tayo ang napauluan. Tepang, iti tangatang. Tepang, iti tangatang. Inapalabas, imbaga ni Altea ken ni Bakat Marcelina ti panggap ng aramidan amang ibangon da iti pakanan. Imanugot mat adagos ti Bakat, kaya't nang kita da iti pwesto iti mismo atyendaan. Iti sa bali abangir, impakamumet ni Billy ken ni Don Braulio tinaamuan na anailakon ni Altea ti restaurant na, agraman ti condo unit na. Malmalday ni Don Braulio, gaputa ka iliw na metten ni Altea amakita. Itimet panagnada Miguel ken lakay Catalino iti kalsada. Nakita dati nakapaskil at tarpulin ni Congressman Marasigan. Imbaga ni Miguel, ngagpapabigbig lang ti Congressman. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo ang napauluan. Tepang, iti tangatang! amok nga agpapabigbig lang ni Congressman Marasigan. Iso nga impaskil da tiladawan na itiday tatarpulin. Paepal ako na da iti Tagalog. Yak man laing butos da jay ataw. Tabuk mo't lang ti mading aramid na. Tata Catalino, Wala, ituloy takit din ti magnabaraw. Madadalang ti aldaw ta, no makikita ta tiladawan ni Congressman ang nakapaskil iti tarpulin. Paepal ako na da. Ato iti pinggan, kargam iti ado apulutan ha? kapsat, sana siya ti pangibagaam. Tumultulong ak lang ditoy. Anya? Baraw, kapamidwan ay may kadimawat iti pulutanan niyo. Ay, gusto ko man day jay. Kurang jintad mo iti pulutan mi. Kanakit din. Awanan ti adu peso. Hala, maudin day taoy. Ado pa iti saan ananga na bisita. Kamat lagayon nagadupay lang sa Saski ka kiti alakay. Hoy, siga! Itulog mo dagos iti pag-iinuman mi da iti apulutan ha. Diyak kaya tinagina da tao. Tata Catalino, asino day kaya tao? Tora ti prom. Rumwar kan umunag iti pagbaludan. Gapoy ti aramid na amaday. Anya. Katal rasling tinagbali na kaso na iti kanlabas. Agtakaw iti dingguan. Kat parcendan tubetain kadag iti babarkada na. Kat ilako dan tubetain. Kasta ka di. Hoy! Yung pulutan mi day! Ay, hala, inkalatan ni tulot ni pulutan da, Miguel. Mapankan, baraw. Imbagak matan kan ka adyak kaya tinagina da tao. Ha?
Abi ang nagbayad ka mga ititipulutan ni, ha? Kami tibagnakman na. Pasensyakan kapsat. Anya, pasensya. Pasensya. Dito ta nagado kami agbabarkada dito yung agiinom. Pasensya kayon ko nam, ha? Idiso ko ni tilamisan ti pulutan nyo kapsat. Agsubli ako. Mabit lang! Bastos ka! Kasarsarita ka pa yung lang ng panahon ako, ha? Kapsat. Di na man nawawagan iti kabsat, ta saan ka kabsat? Jaski ka. Abay, di na kama mo, ha? Saan kapsat? Nakatwa! Oh, nangyyo! Di na kayam am mo dito yata, oh! Wes, yam amok tibagikan ka. Hector! Gusto tayo daan. Hindi mo kami lang tibisita. Ah, Bisita na gaya. bisitang gayam na ito'y apao, lakay katalino. Isumat lagayam at dinak ama mo. Kapsat. Di mo ulitan pa iti naramid mo. Anya? Lumaban ka, ha? Lumaban, Mike. Sige! Ipakitam ti kabayan! Gustoon ko nak, Mike. Kailangan balik doon! Hindi ako mamanghiriribok dito. Hector! Pangasim! Ay na, limitam ti pingping mo. Gapoy ti parang danog kan kadayjay a Hector. Baybayan nyo latan, tata. Kabalak nga ibturan ti sakit ngay naramid day dya tao. Mawatak ti inaramid mo itay, Barok. Saan ka na malas? Gaputa di mo kaya tiriri. Gusto ka, tata. Diyak kaya't mariribok ti paskan. Iswadyak tinutupan day dya Hector. Ay, talaga ti prong dayjay. No, apay mat ngamin nga umaypay la dito'y ilimi dayjay a tao. Tata, Pumanaw ko man iti dayto'y ngailay. Tapno awanan ti prong. Sigurado, ado ba na ti mapukawan iti dingwan kapukan ko ana. Tata Catalino. Mas dawak nga raw. Tadyaman dito'y dayjay a Hector. Isumat lang ti atapag ka ng takaw iti kakaisuna akalding kao. Anya? Natural nga garamid dayjay iti dakais. Gaputado da nga agbabarkada. Awan mo ti makaiturid amang dilaw kadakwada. Tadarmas da. Ultimo dagiti barangay opisyal. Awan ti maramidan da. Ay nga madan tulat na pagpatinggaan ti madingaramid dayjay a Hector. Adan tulat ta, Miguel. Nakaparking latang ti kotse ni Altea iti garahe. Apay, akasto'y tirig na kita. Kanayon na sa pulak ni Altea. Sana klatang agsardaya mang sapul ken kuana. Kailiw kumatan ni Altea. Boss, Apay, Billy. kit-kita nyo matlatan ti kotse ni Altea. Kinapudno na, Billy. Kailiw ko ni Altea. Isulatan ti pampanunutek iti rabi. Boss, Kaslaputot ko ni Altea. Nabayag a panawan at tinaraken ko dito'y mansyon. Itatawa na makitag. Oh, kasla dya ka mo ti aramidag. boss. Sa pulin mi kadipay ni Altea? Wan, di kayag sayang iti oras. Talaga kailiw ko ni Altea. Boss, Kita pa man ang makita yo. Saan nyo abot-bot nga na? Ibagay lang ken kwa na akayat kon ang makita. matungpal, boss. Saan nyo apilitan? Diyak kayat ngagparagak adakes a tao kan kwa na.
Itultuloy ko ti agpamarang anasayat kan kuana. Boss, saan nga iti panang dilaw kada kayo? Saan nga ta nagbutang kada kayo ni Althea? Gapo iti panang kemagmi ka ni Bakat Amalia? Isungaro da sa pulay yun ni Althea. Tailaw-lawag ko kan kuana ti amin. No apay, apinakemag ko kada kayo idi ni Amalia. Boss, Diyak maawatan itatarik na akbili. Kinkin na tanak tinakaro nga iliw ko kan ni Althea. Iswasapulan nyo. Kat alukuyin nyo ngagsublin dito'y mansyon. di talaga nakita tila nga di Don Braulio na ni Jaime. Nalabi tasan na naragsak. Isuan na liday ni Don Braulio. Talaga ka di kasta ti ugalim? Awan pa iti isungbat mo kanya ka nasayat. Gusto mo di kinulakan ka, bile. Sige. Awanan ti maramidak. Nusunga ni dagiti sungbat mo. Ala, rumarta. Ay sa dino ay ti papalanta. Ituloy ta sa pulon ni Althea. Kailiw launay ni Don Braulio da dya babae. Uy siya, bile. Kailiw kumatanday di awaw sikse. Agpada kami lang iti marikrik na ni Don Braulio. Sige. Sigat agmaneho. Masadutak. Di mo ni baga masadot ka ang agmaneho. Tatalaga matasadot ka. Anya. Saan ka di apod mo ti bagbagak? Kanayon la siya akong dagmaneho iti kutse. Makauman. Awanan ti adu pa asaom. Ingkakat irwaran ti kotse di garahe. Tasapulon ta ni Althea. Darasam. Oh, nagpigsa ti todo, Ma'am Althea. Madandana ka na. Kasaan pa'y asimang patdana na Rosalia kana na Marcelina. O niya Rotoro. Imbagat itay kanina na Rosalia sa anin ang mapangumatang iti Ricardo. Taado pa'y dagiti kinatgatan ko. Namamangan ka nung nagkurang dagiti Ricardo. Iso ang nagbati dapay kanina na Marcelina iti tiyandaan. Sapay na isirakon ti pakanan. Taom yan dapay la kumayjay kabayatan ti panagtudo na itinapigsa. Itay matnamnamaan nga agtudo iti napisa. Sapay awan pa rin da. Oh, nyamit nga minin ti kastoy. Takanayon nga agtudo. Masikuranak pa'y kitin. At agtutok. Nalabit nga isulat si Marco. Ala, mabit lang, ma'am. Talukatak ti rin ako. Turaw, itimplaan nakman itinaputot nga inubag. Ay, talaga ang malambinak. Una na. Saan pa'y ngamin ang nagburak tinsaang padanom? Isasaan ko lang amin. Ay, sinaraw pusok ni ngamin tinagpig sa ato daw. Kasaan ni mutan na mapasardang. Sa may sa, awan mutla ang timakita mi apagluganan. Una na. Umayon. Mabit lang na Rosalia, ha? Mangtimpla ak itinumam akabay. Mabit lang. Kumustang tirik na ni Nana Rosalia, Toro? Nagkalman tinakaro apa nagpigargar na itay, ma'am. Nakaturog sa pa yun. Kastamat lang ang tirik na itay ni Nana Marcelina. Ay, kasanumat ngamin. Sinarakusok dati napigsa atodo itay. Ha? Ni Nana Rosalia, ti agoy uyag. Diyos ko, agsakit samot ni Nana Rosalia. Tinasaya at ma'am, mapanak itayan na. Ang mga nagsakitan ngagpaso. Turaw, Mabait lang, Nana. Dapat man timuging yun no nabara kayo. Diyos ko, ang guri-guro kayo, Nana. ay, malambinak lata. Kaya't ko ti agulas iti ato. Sige, Nana. Ulasan kayo. Kalpasan na. Ipakamok ni Ma'am Althea at mapaspasamak kada kayo. Agbati kan dito'y balay, Toro. Da kami latan ka ni Althea ti mapan iji pakanan. Bantayam ni Rosalia, tamasakay. Una na. Kaasimat ni Nana Rosalia no awan ti kadwa na dito.
Saan abali ta adamot ten dagiti serbidora tayo iji pakanan. Kabaulan min ti aglako ijay. Sige nana, siya kunti makamu kini Nana Rosalia dito balay. Ipatumarmon to ti agas na aparagurigor. Una na. Ammok anak kaginawan ni Rosalia, gapo iti impatumar tayo idirabi nga agas. Imbaglakit din, ta dapay tinabat-bati nga agas ko para iti kurigor. Ay, madanda na ganak nga rod idirabi eh. Kunak no saanin nga agbaaw ti gurigor na. Ala, umuna kamin ka ni Altea, iji pa ka na, Turo. Makamukan dito'y balay. Turaw. Nay, rimor ka mo iti silid na. Nakapsut kayo pa lang ah. Ay, mayatan tiriknak. Jakmut kaya ti agid idalatan. Ad-adang agsakitak. Apag iso na, ni sagana kunti ka ninyo. Ano, mangan kayon? Huwag. Ahon gayam. Napan ka din da Marcelina kan Ma'am Altea ije pwestaw. Una na. Nariwat pa iti rimor da. Ay, mga anak man nga rod basit. Tainak tumulong kadakwada nga aglako. Isupay ati maitulong ko. Anya, kat no nakapsut kayo pa lang. Dito'y kayo latan balay. Ang ginana kayo giti. Ay, Turaw, dinak pa kadanagan. Nairwa mo ti bagik ngagtrabaho. Nga oray adda sa gubanit kaw. No. Ijay mansyon. Oray adda saksakitam. Mapilitan ka ngagtrabaho. Gaputaong tanda ka ni Don Braulio. No awan ti maaramidam. Nana, naingat tibilin kanyak ni Nana Marcelina. Abantayan kayo dito balay. Hala, di na kon panunutan. O may kakiteng tagid dan taamangan. Tamapanak man ijay pwesto. Hala, mangantan Turaw. Order pa dito Anya ti aramidem dito ni Rosalia, Turo. Saan ka di nga imbagakkan ka abantayam? Ay nanana, jakmat malapdan mo umay dito'y pakanan. Ad-adda ka nung agsakit no agtali na ije balay. O nailakit din ni Rosalia. Imbis ko mga agina na umaykit din dito'y pakanan. Nagadumanan ti customer tayo, anana. Makumikom ni Ma'am Altea kadagiti agurder iti makan. Malipod itay nang lukat kami, adon ti umay mangan. Madlaw anabanugan ni Altea, ngam ikarkarigatan na lata ti agluto kan agserbidora. Ang damot dagiti tala serbidora tayo ah. Apaya tumulong pa ilang ni Ma'am Altea. Ay, among matan ni Altea. Kaya't na tinapartak at trabaho. Lumabaliin ako na amin at trabaho. Talaga bilibak kin ni Ma'am Altea, nana. Awan umasping iti kinasimpat kan kinagagat na. Mapanak iti lugar da tatakabo. Adayo pa iti kalsada pagurayak iti jeep ngagpakabisera. Ti grupo ni Hector tinagbalangan iti dalan ko. Umasidag ng kanyak. Hoy, lalaki! Malagip na, ha? Uwan kapsat, malagip ka. Si Kajay ng danog kanyak. Imbag ta di mo nalipatan ti inaramid ko kanya. Kaba! Bugbugan tayo dito na tao! Anya ti mapasamak iti dayta gundaway. Gagayem. Ti uliway na dinggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang! Iti tangatang! Nobela ni Isagani Yalong Bolyeser. Iti madireksyon ken musika. Jonar Jun Rebotazo. May sapay asagot ka na kayo. Ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday Toyng Estasyon. Tepang! Iti tangatang!